Pennod 25. Pan fyddo ymrafael rhwng dynion a dyfod I farn i'w barnu, yna cyfiawnhant y cyfiawn a chondemniant y beis. Ac o bydd y mab drygionus i'w giro, pared y barnwr iddo orwedd a phared ei giro ef ger ei fron, yn ôl ei ddraganiaeth dan rifedi. 20 gwialenod a rydd iddo, ac na chwaneged, rhag os chwanega, a'i giro ef a llawer gwialenod i'w chlaw hyn, a dirmygyd y frawd yn dy olwg. Na chau safn i'ch tra fyddo yn dyrnu. Os brodyr a drigant ynghyd, a marw un ohonynt, ac heb blentyn iddo, na phrioded gwraig y marw w'r dieithr oddi allan. Aed ei chyfathrachwr ati, a chymered hi yn wraig iddo, ac wnaed iddi ran cyfathrachwr. A bydded i'r cyntaf anedig am ddygo hi, sefyll ar enw ei frawd a fu farw, fel na ddileer ei enw ef allan o Israel. Ac oni bydd bodlon y gŵr I gymryd ei gyfathrachwraig, yna aed ei gyfathrachwraig I fyny i'r porth at yr heniriaid, a dyweded, gwrthododd fy nghyfathrachwr godi i'w frawd enw yn Israel. Ni fyn efe wneithir han cyfathrachwr a mi. Yna galwed heniriaid ei ddinas amdano ef, ac ymddiddanant ag ef, o saif efe a dywedyd, nid dwy fi fodlon i'w chymryd hi. Yna, nesaed ei gyfathrachwraig ato ef yng ngwydd yr heniriaid, a datoded ei esgyd ef oddi am ei droed, a phoered yn ei wyneb ef, ac atebed a dyweded, felly y gwneir i'r gŵr nid adeilado di ei frawd. Ac elwir ei enw ef yn Israel, tu yr hwn y datodwyd ei esgyd. Os ymryson dynion ynghyd, sef gŵr a'i frawd, a nesau gwraig yn aill I achub ei gŵr o law ei darawydd, ac estyn ei llaw ac ymaflyd yn ei ddirgeloedd ef, tor ymaith ei llaw hi, nac arbeded dylygad hi. Na fydded gennyt yn dy god amryw bwys mawr a bychan. Na fydded gennyt yn dy dŷ amryw fesur mawr a bychan. Bydded gennyt garreg uniawn a chyfiawn. Bydded gennyt effa uniawn a chyfiawn. Fel yr estyner dy ddyddiau ar y ddaear yr hon y mae'r arglwydd dy ddew yn ei rhoddi I ti. Canis ffiaidd gan yr arglwydd dy ddew, bob un awnelo hyn, sef pawb ar awnel anghyfiawnder. Cofia yr hyn a wnaeth Amalec I ti ar y ffordd, pan ddeithoch allan o'r Aifft, yr hwnath gyfarfu ar y ffordd ac a laddodd yr rhai olaf ohonot, yr holl weiniaid o tholdi, a thi yn llyddedig ac yn ddiffygiol, ac nid ofnodd efe ddiw. Am hynny bydded, pan roddo yr arglwydd dy ddew I ti lonyddwch oddi wrth dy holl elynion oddi amgylch, yn y tir y mae'r arglwydd dy ddew yn ei roddi I ti'n etifeddiaeth i'w feddiannu. Dynnu ohonot ymaith goffadwriaeth Amalec oddi tan y nefoedd, nac anghofia hyn. Pennod 26. A pham felych i'r tir y mae'r arglwydd dy ddew yn ei roddi I ti'n etifeddiaeth a'i feddiannu a phreswylio ynddo, yna cymer o bob blaen ffrwyth y ddaear, yr hwn a ddygu oth dir y mae'r arglwydd dy ddew yn ei roddi I ti, a gosod mewn cawell, a dos i'r lle a ddewiso yr arglwydd dy ddew I drigo o'i enw ef ynddo. A dos at yr offeiriad a fydd yn y dyddiau hynny, a dywed wrtho, yr ydw I fi yn cyfaddef heddiw i'r arglwydd dy ddew, fy nyfod i'r tir a dyngodd yr arglwydd wrth ein tadau ar ei roddi I ni. A chymered yr offeiriad y cawell o'th lawdi, a gosoded ef o flaen allor yr arglwydd dy ddew. A llefarad itha a dywed ger bron yr arglwydd dy ddew, siriad a'r ddarfod amdano oedd fy nhad, ac efe a ddisgynnodd i'r Aifft, ac a ymdeithiodd yno ag ychydig bobl, ac a aeth yno yn genedl fawr, gref ac aml. A'r Eifftiaid a'n drygodd ni, a chystuddiasant ni, a rhoddasant arnom gaethiwed caled. A phan weiddasom ar arglwydd ddew ein tadau, clybu yr arglwydd ein llais ni, a gwelodd ein cystydd, a'n llafur, a'n gorthrymder.
A'r arglwydd andig ni allan o'r aifft a llaw gadarn, ac a braich estynedig, ac a gofn mawr, ac ag arwyddion, ac ar hyfeddodau. Ac efe andig ni i'r lle hwn, ac ar oes i ni y tir hwn, sef tir yn llifeirio o laeth a mêl. Ac yn awr, wele, mi addygais flaen ffrwyth y tir ar oddais di mi o arglwydd, ac osod ef ger bron yr arglwydd dy ddiw, ac addola ger bron yr arglwydd dy ddiw. Ymlawen ycha hefyd ym mhob daioni a roddodd yr arglwydd dy ddiw i ti, ac i'th deulu, tydi a'r lefiad, a'r dieithr a fyddo yn dy fysg. Pan ddarffo i ti ddegymau holl ddegwm dy gnwd yn y drydedd flwyddyn, sef blwyddyn y degwm, yna yr hoddi i'r lefiad i'r dieithr, i'r amddifad ac i'r weddw, fel y bwytaont yn dy byrth di ac y digoner hwynt. A dywed ger bron yr arglwydd dy ddiw, dygais y peth cysegredig allan o'm tŷ, ac a'r hoddais ef i'r lefiad, ac i'r dieithr, i'r amddifad, ac i'r weddw, yn ôl dy holl orchmynion a orchmynais di mi. Ni throseddais ddim o thorchmynion, ac nis anghofiais. Ni fwyteais ohono yn fy ngalar, ac ni ddygais ymaith ohono i aflendid, ac ni roddais ohono dros y marw. Grandewais ar lais yr arglwydd fy niw, gwneithym yn ôl yr hyn oll a orchmynais i mi. Edrych o drigled y sancteiddrwydd, sef o'r nefoedd, a bendithiad y bobl Israel, a'r tir a roddais di ni, megis y tyngais wrth ein tadau, sef tir yn llifeirio o laeth a mêl. Y dydd hwn y mae'r arglwydd dy ddiw yn gorchymyn i ti wneithir y deddfau hyn ar barnedigaethau, cadw dithau a gwna hwynt ath holl galon ac ath holl enaid. Cymerais dy'r arglwydd heddiw i fod yn ddiw i ti, ac i rodio yn ei ffyrdd ef, ac i gadw ei ddeddfau a'i orchmynion, a'i farnedigaethau, ac i wrando ar ei lais ef. Cymerodd yr arglwydd dithau heddiw i fod yn bobl briodol iddo ef, megis y llefarodd wrthyt, ac i gadw ohonot ei holl orchmynion. Ac eith wneithir yn uchel goruwch yr holl genhedloedd a wnaeth e fe, mewn clod, ac mewn enw, ac mewn gogoniant, ac i fod ohonot yn bobl sanctaidd i'r arglwydd dy ddiw, megis y llefarodd e fe. Pennod 27. Yna y gorchmynodd Moses gyda heniriaid Israel i'r bobl gan ddywedyd, cedwch yr holl orchmynion yr ydw i fi'n ei gorchymyn i chwi heddiw, a bydded yn y dydd yr elich dros yr Iorddonen, i'r tir y mae'r arglwydd dy ddiw yn ei roddi i ti, osod ohono ti gerig mawrion, a chalcha hwynt a chalch, ac ysgrifenna arnynt holl eiriau y gyfraith hon, pan elich drosodd, i fyned i'r tir y mae'r arglwydd dy ddiw yn ei roddi i ti, sef tir yn llifeirio o laeth a mêl, megis ag y llefarodd arglwydd ddiw dy dadau wrthyt. A phan eloch dros yr Iorddonen, gosodwch y cerig hyn, yr ydw i fi yn ei gorchymyn i chwi heddiw, mynydd Ebal, a chalcha hwynt a chalch, ac adeilada yno allor i'r arglwydd dy ddiw, sef allor gerig, na chyfod arnynt arf hyarn, a cherig cyfain yr adeiladu allor yr arglwydd dy ddiw, ac offryma arni boeth offrymau i'r arglwydd dy ddiw, offryma hefyd hedd a berthau, a bwyta yno, a llawen ycha ger bron yr arglwydd dy ddiw, ac ysgrifenna ar y cerig holl eiriau y gyfraith hon yn eglur iawn. A llefarodd Moses ar offeiriaid y lefiaid wrth holl Israel gan ddywedyd, gwrando a chlyw o Israel, y dydd hwn y wneithpwyd yn bobl i'r arglwydd dy ddiw. Gwrando gan hynny ar lais yr arglwydd dy ddiw, ac gwna ei orchmynion ef a'i ddeddfau, yr hair yw i fi yn ei gorchymyn i ti heddiw. A gorchmynodd Moses i'r bobl y dydd hwnnw gan ddywedyd, yr rhai hyn a safant i fendithio y bobl ar fynydd Garisim, wedi eich myned dros yr Iorddonen, Simeon, a Levi, a Jiwda, ac Isachar,
a Joseph a Benjamin. A'r rhai hyn a safant i felltithio ar fynydd Ebal. Reuben, Gad ac Aser, a Sabulon, Dan a Naphtali. A'r Lefiaid a lefarant ac addywedant wrth bob gŵr o Israel a llef uchel, melltigedig yw y gŵr awneo ddelw garfiedig neu doddedig, sef ffieithdra gan yr arglwydd, gwaith dwylo crefftwr ac ei gosodo mewn lle dirgel. A'r holl bobl a tebant ac addywedant, Amen. Melltigedig yw yr hwn a ddirmygo ei dad neu ei fam, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn a symudo derfyn ei gymydog, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn a baro i'r dall gyfeiliorni allan o'r ffordd, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn a wyro farn y dieithr, yr amddifad a'r weddw, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn a orweddo gyda gwraig ei dad, oherwydd datguddiodd odre ei dad, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn a orweddo gyda un anifail, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn a orweddo gyda'i chwaer, merch ei dad, neu ferch ei fam ef, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn a orweddo gyda'i chweger, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn a drawo ei gymydog yn ddirgel, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn a gymero wobr, dieneidio, gwaed gwirion, a dyweded yr holl bobl, Amen. Melltigedig yw yr hwn ni pharhao yng ngeiriau y gyfraith hon gan ei gwneithur hwynt, a dyweded yr holl bobl, Amen. Pennod 28. Ac os gan wrando y gwrandewi ar lais yr arglwydd y Dduw i gadw ac i wneithur ei holl orchmynion ef, yr hair ydw i fi yn ei gorchymyn i ti heddiw. Yna yr arglwydd dy Dduw ath esid yn uwch na holl genhedloedd y ddiar. A'r holl fendithion hyn a ddaw arnat ac ath oddi weddant os gwrandewi ar lais yr arglwydd dy Dduw. Bendigedig fyddi di yn y ddinas a bendigedig yn y maes. Bendigedig fydd ffrwyth dy fry, a ffrwyth dy dir, a ffrwyth dy anifail di, cynnydd dy wartheg, a diadellau dy ddefaid. Bendigedig fydd dy gawell, ath does di. Bendigedig fyddi di yn dy ddyfodiad i mewn, a bendigedig yn dy fynediad allan. Rhydd yr arglwydd dy elynion am godant i therbyn yn lladdedig o'th flaen di, trwy un ffordd y deiant i therbyn, a thrwy saith o ffyrdd y ffoant o'th flaen. Yr arglwydd a orchymyn fendith arna ti yn dy drysordau, ac yn yr hyn oll y dodych dy law arno, ac ath fendithia yn y tir y mae'r arglwydd dy Dduw yn ei roddi i ti. Yr arglwydd ath gyfyd di yn bobl sanctaidd iddo ei hun, megis y tyngodd wrthyt, os cedwi orchmynion yr arglwydd dy Dduw, a'r chodio yn ei ffyrdd ef. A holl bobloedd y ddiar a welant fod yn dy alw di ar enw yr arglwydd, ac a ofnant rhagot. Yr arglwydd a thlwydda di mewn daioni, yn ffrwyth dy fry, ac yn ffrwyth dy anifeiliaid, ac yn ffrwyth dy ddiar, yn y tir a dyngodd yr arglwydd i'th dadau ar ei roddi i ti. Yr arglwydd a egur ei drysor daionis i ti, sef y nefoedd, i roddi glaw i'th dir di yn ei amser, ac i fendigo holl waith dy law, a thi a roddi echwyn i genhedloedd lawer, ac ni cheisi echwyn. A'r arglwydd a thwna di yn ben, ac nid yn gynffon. Hefyd ti a fyddi yn uchaf yn unig, ac nid yn isaf. Os grandewi ar orchmynion yr arglwydd dy Dduw, yr hair ydw i fy ei gorchymyn i ti heddiw, i'w cadw ac i'w gwneithur. Ac heb gilio ohonot oddi wrth yr holl eiriau rwy fi yn ei gorchymyn i chwi heddiw, i'r tŷ deau, neu i'r tŷ aswy, gan fyned ar ôl diwiau dieithr
i'w gwasanaethu hwynt. A bydd oni wrandewi ar lais yr arglwydd y dduw, gan gadw a gwneithir ei holl orchmynion ef, a'i ddeddfau, yr hair y dwi fy'n ei gorchymyn i ti heddiw, ydaw arnat yr holl feltithion hyn, ac ythoddi weddant. Melltigedig fyddi di yn y ddinas a melltigedig yn y maes. Melltigedig fydd dy gawell ath does di. Melltigedig fydd ffrwyth dy fru a ffrwyth dy dir, cynnydd dy wartheg a diadellau dy ddefaid. Melltigedig fyddi di yn dy ddyfodiad i mewn a melltigedig yn dy fynediad allan. Yr arglwydd a ddenfyn arnat si felltith, trallod a cherydd yn yr hyn oll y dodych dy law arno ac yn yr hyn awnelych, nes dy ddinistrio a ddifetha di yn gyflym, am ddrygioni dy weithredoedd yn yr hai am gwrthodais di. Yr arglwydd awna i haint lynu wrthyt, nes iddo dy ddifa oddi ar y tir yr ydw i ti yn myned iddo i'w feddiannu. Yr arglwydd ath deru a darfodidigaeth, ac a chryd poeth, ac a llosgfa, ac a gwres, ac a chleddyf, ac a diflaniad, ac a mallter, a hwy a ddilynant nes dy ddifetha. Dynefoedd hefyd yr hai sydd uwch dy ben, a fyddant yn bres, ar ddear yr hon sydd oddi tanat yn hyarn. Yr arglwydd a rydd yn lle glaw dy ddear, lwch a lludw, o'r nefoedd y disgyn arnat, hyd ond eith ddinistrier. Yr arglwydd a wnau ti syrthio o flaen dy elynion, trwy un ffordd yr ei di yn ei herbyn hwynt, a thrwy saith o ffyrdd y ffoi o'i blaen hwynt, a thiafyddu ar wasgar dros holl deyrnasoedd y ddiar. Ath gelain a fydd fwyd i holl ehediaid y nefoedd ac i anifeiliaid y ddiar, ac ni bydd a'i tarfo. Yr arglwydd ath deru di a chornwyd yr aifft, ac a chlwyf marchogion, ac a chrach, ac ag ysfa, o'r hain i ellir dy iachau. Yr arglwydd ath deru di ag yn fydrwydd, ac a dallineb, ac a syndod calon. Byddi hefyd yn ymbalfalu ganol dydd, fel yr ymbalfalau y dall yn y tywyllwch, ac ni lwyddi yn dy ffyrdd, a di ai y byddi orthrymedig ac anrheithiedig byth, ac ni bydd a thwaredo. Tia amgredi a gwraig, a gŵr arall a gyd orwedd a hi, tia adeiladu dy ac ni thrigi ynddo, tia bleni wynllan ac ni chesglu ei ffrwyth. Dy uch a leddir yn dy olwg ac ni fwytau ohono, dy asyn a ddygir trwy drais o flaen dy wyneb ac ni ddaw adref atat. Dy ddefaid a roddir ithelynion ac ni bydd i ti achubydd. Dy feibion ath ferched a roddir i bobl eraill, ath lygaid yn gweled ac yn pallu amdanynt ar hyd y dydd, ac ni bydd gallu ar dy law. Ffrwyth dy dir ath holl lafur a fwyty pobl nid adnabuost, a byddi yn unig orthrymedig a drylliedig bob amser, a byddi wallgofus gan weledigaeth dy lygaid yr honna welich. Yr arglwydd ath deru di a chornwyd drygionus yn y gliniau ac yn yr esgeiriau, yr hwn ni ellir ei achau, o wadyn dy droed hyd y goryn. Yr arglwydd ath ddwg di ath frenin a osodych arnat at genedl nid adnabuos ti, nath dadau di, a gwasanaethu yno ddiwiau dieithr, pren a maen. A byddi yn syndod, yn ddihareb, ac yn watwargerdd ymhlith yr holl bobloedd yr hair arwain yr arglwydd diatynt. Had lawer a ddygu allan i'r maes, ac ychydig ag esglu, oherwydd y locust a'i hysa. Gwynllanoedd a bleni ac a goleddi, ond gwyn nid yfu, ac ni chesglu y grawnwyn, canis pryfed a'i bwyty. Olewydd a fydd i ti trwy dy holl derfynau, ac ag olew nith irir, oherwydd dy olewydden a ddihidla. Meibion a merched ag enhedlu, ac ni byddant i ti, oherwydd hwya ant i gaethiwed. Dy holl brennau a ffrwythau dy dir a ddifa y locust. Y dieithr a fyddo yn dy fysg a ddring arnat yn uchel,
a thi a ddisgynnu yn isel. E fe a fenthycia I ti, a thi ni fenthycu iddo ef. E fe a fydd yn ben, a thi a fyddi yn gynffon. A'r holl felltithion hyn a ddaw arnat, ac a therludiant, ac a thoddiweddant, hyd onydd ddinistrier, am nawr an dewais ar lais yr arglwydd y ddew, I gadw ei orchmynion a'i ddeddfau ef, yr rhai o orchmynodd e fe I ti. A byddant yn arwydd ac yn rhyfeddod arna ti, ac ar dy had hyd byth. Oblegid na wasanaethais yr arglwydd dy ddew mewn llawenydd, ac mewn hyfrydwch calon, am amoldra pob dim. Am hynny y gwasanaethu di dy elynion, yr rhai a ddenfyn yr arglwydd yn dy erbyn, mewn newyn, ac mewn syched, ac mewn noethni, ac mewn eisiau pob dim, ac e fe addyru iau hyarn ar dy oddf, hyd oni ddinistrio e fe dydi. Yr arglwydd a thwg I therbyn genedl o bell, sef o eithaf y ddiar, mor gyflym ac yr eheda yr eryr, cenedl yr hon ni dde elli ei hiaith, cenedl wyneb galed, yr hon ni dderbyn wyneb yr hynafgwr, ac ni bydd raslon i'r llanc. A hi a fwyty ffrwyth dy anifeiliaid, a ffrwyth dy ddiar, hyd onydd ddinistrier, yr hon ni dad I ti yd, gwyn nac olew, cynnydd dy wartheg, na diadellau dy ddefaid, hyd onydd ddifethodi. A hi a warchau arna ti yn dy holl byrth, hyd o'n I syrthio dy uchel ath gedyrn geirau, yr hair ydwyt yn ymddiried ynddynt, trwy dy holl dir. Hi a warchau hefyd arnat yn dy holl byrth, o fewn dy holl dir yr hwn aroddodd yr arglwydd dy ddew I ti. Ffrwyth dy fry, sef cig dy feibion ath ferched, yr hai aroddodd yr arglwydd dy ddew I ti, a fwytai yn y gwarchau, ac yn y cyfyngdra a ddwg dy elyn arnat. Y gŵr tyner yn dy blith, a'r moethus iawn, ac reilona ei lygad wrth ei frawd, ac wrth wraig ei fynwes, ac wrth weddill ei feibion, yr rhai a weddillodd e fe. Rhag rhoddi I un ohonynt o gig ei feibion, yr rhai a fwyty e fe, o eisiau gado iddo ddim yn y gwarchau, ac yn y cyfyngdra, ar hwn y cyfyngad y elyn arnat o fewn dy holl byrth. Y wraig dyner ar foethus yn dy fysg, yr hon ni ffrofodd osod gwadyn ei throed ar y ddiar, gan fwythau a thynerwch, a greulona ei llygad wrth wr ei mynwes, ac wrth ei mab, ac wrth ei merch, ac wrth ei phlentyn a ddaw allan o'i chorff, a'i meibion yr rhai a blanta hi, canes hi a'i bwyty hwynt yn ddirgel, pan ballo pob dim arall yn y gwarchau, ac yn y cyfyngdra, ar hwn y cyfyngad elyn arnat o fewn dy byrth. Oni chedwi ar wneithu'r holl eiriau y gyfraith hon, yr rhai sydd ysgrifenedig yn y llyfr hwn, gan ofni yr enw gogoneddus ac ofnadwy hwn, yr arglwydd dy ddew. Yna, y gwna yr arglwydd dy blau di yn rhyfedd a phlai dy had, sef plau mawrion a pharhaus, a chlefydau drwg a pharhaus, ac efe a ddwg arnat holl glefydau yr aifft, yr hair ofnais tragddynt a glynant wrthyt. Ie, pob clefyd a phob pla, yr hwn nid yw ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith hon, a ddwg yr arglwydd arnat, hyd onydd ddinistrier. Felly, chwia a dewir yn ychydig bobl, lle roeddech fel ser y nefoedd o luosowgrwydd, oherwydd nawr an dewais dar lais yr arglwydd dy ddew. A bydd, megis ag y llawenychodd yr arglwydd ynoch I wneithu'r daioni I chwi, ac i'ch amlhau, felly y llawanycha yr arglwydd ynoch i'ch dinistrio, ac i'ch difetha chwi, a diwreiddir chwi o'r tir, yr wyt yn myned iddo i'w feddiannu. A'r arglwydd a thwasgar di ymhlith yr holl bobloedd, o'r naill gŵr i'r ddiar hyd y cwr arall i'r ddiar, a thi a wasanaethu yno ddiwiau diethyr, yr rhai nid adnabuos ti nath dadau, sef pren a maen. Ac ymhlith y cenhedloedd hyn ni o'r phwysi, ac ni bydd gorffwystra I wadyn dy droed,
canis yr arglwydd a rydd I ti yno galon ofnus, a darfodidigaeth llygaid, a thristwch meddwl. A theiniais a fydd yng nghrog gyferbyn a thi a ofni nos a dydd, ac ni byddi sicr o theiniais. Y bore y dywedi, o na ddeiau yr hwyr, ac yn yr hwyr y dywedi, o na ddeiau y bore, o achos ofn dy galon, gan yr hwn yr ofni, a'r rha gweledigaeth dylygaid yr honna welich. A'r arglwydd a ddychweld i'r aifft mewn llongau ar hyd y ffordd y dywedais wrthyt na chwanegyts ei gweled mwy, a chwia ymwerthwch yno i'ch gelynion yn gaeth weision ac yn gaeth forynion, ac ni bydd a'ch pryno.